Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan kali ini saya akan berbagi tutorial caranya supaya kita bisa mengedit judul lagu yang ada di Semu itu dengan Chrome. Nah, ini kan menjawab pertanyaan teman kita yang kemarin. Katanya sih nggak bisa ngedit judul lagu. Loh, kenapa? Nah, setiap kali mau edit judul lagu menggunakan Chrome, itu ketika diklik larinya itu ke Semul, ke aplikasi Semul gitu. Jadi otomatis nggak bisa ngedit judul lagu gitu. Langsung saja ya, kita buka Chrome-nya. Ini ya, sebagai contoh ini akun saya ya. Ini saya akan mengedit judul lagunya itu Biarku Sendiri. Ini seumpama itu I-nya kurang atau I-nya itu keliru dengan O. Nah, itu rencananya mau saya edit. Nah, otomatis kan ini diklik dulu kan. Nah, ketika diklik itu langsung larinya ke aplikasi Semul gitu. Jadi otomatis mau mengedit judul lagunya ya jelas nggak bisa, ya kan? Nah, langkah awalnya kita tutup dulu, kita buka setelan, kita cari aplikasi. Lalu kita cari lagi Semul. Nah, di bagian ini yang tulisannya buka secara default itu kita klik. Nah, itu kan ada tulisan buka tautan yang didukung, tautan yang didukung, default lainnya. Nah, kita klik buka tautan yang didukung. Nah, ada pilihan lagi buka di aplikasi ini, selalu tanya jangan buka di aplikasi ini. Lah, kita klik jangan buka di aplikasi ini. Sudah gitu aja, kita tutup. Kita coba lagi ya, kita buka Chrome-nya. Kita coba lagi mengedit judul lagu Biarku Sendiri. Kita klik. Tuh kan, masih tetap di Chrome kan, nggak bakalan lari ke aplikasi semuanya. Nah, kalau begini ini kita bisa mengeditnya gitu. Kita edit. Kita tambahin bunga-bunga atau kita huruf-huruf yang salah itu kita benerin. Setelah itu kita save. Sudah gitu aja, sudah selesai. Jadi intinya itu di aplikasi semuanya itu tautan yang didukung itu jangan buka di aplikasi ini, itu aja. Sudah ya teman-teman, itu aja tutorial yang saya bagikan di malam hari ini. Terakhir dari saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.